thobela magagesho wa bolela mmo ke thato ditshego go tswa lefatsheng la Kgobokwane. Ke ile go tla mo lapeng la ga Mremi e be le ngwaga go feta bophelo bo le boima go ba go le boima thata gobane ke be ke le motho e leng gore be ke le tse ka busy ka tse dingwe tša mabaka a bophelo baka ke nyaka go ditirela bokamoso bo botse gobane mongwe le mongwe o nyaka se e leng gore se tlo mo tswela mogola ka lengwe la matšatši. So ke ile ka tshwenya ke badimo kudu mo e leng gore ka ba le malwetši bophelong baka ene go ba le malwetši a o sa ba productive ka selo. So ke ile ka pontšha mo ga Mremi gore lesogana nako ya go e fitlhile, nako ya go phethela bagalabe le bagekolo go ile go fitlha nako gore ke amogele ke tle ke kgone go fitlha ka mo lapeng la baba ka mo ene go fitlheng ka mo lapeng la ga baba ka mo ga Mremi ka mo go fitlheng tšatši la lekgone ke ithutile tše ntšhi mo e leng gore le nna ka iteboga ebile ke ba leboga le bona go nthuta se e leng gore ke tlile ka mo ke sa se tsebe fela ke tlo tswa ke se tshwere ka matsogo a mabedi gore o totopone gore ka moso o tlo ba motho a mohuta mang tepone gore o phela le bomang ka se sebaka seke. So ke leboga tsebo le tše dingwe tša dikalafi le tše dingwe tša bongaka tše leng gore ke rutile gona ka mo lapeng la ga Mremi le badimo ba ka ba e leng ba nthuta tšona tše nkareng ke a di tseba ke tše ntšhinyana fela ke tlo no di tsopola. Ke tlo latela ka malwetši ke alafa selešo ke a sa alafa ke alafa gone pain e nngwe ke angina pain from ka gare ga mmele wa motho o ile kwa mmele o no fiša mara bohloko ba gona bo tswa bo le pelong bolwetši bo ba angina pain gone tše dingwe tša dipheko ra di berekiša go alafa bolwetši boo re di rutile ka mo ga Mremi le bagalabe le bagekolo. Re alafa hlogo e sa foleng ke kgona go e alafela ka mehuta e leng gore ya fapana go kry-a e le gore motho e leng gore hlogo ya baba mara a e fole hlogo ya e fole e ka ba ngwana e ka ba motho mogolo re alafa go fapana e fela hlogo e opang ke kgona go e alafa. Se sengwe gape se e leng gore already nka le gore ke na le feedback e le gore ke kry-ile go batho ba e le gore ke ba thušitše di-court case and hearings o motho e leng gore o sepela di-court case or maybe di-interview go ne tše dingwe tša dipheko tše e leng gore o ka tla ka mo lapeng la ga Mremi ka mo wa tla wa re kgopela rena e leng gore la re bona ene ra le hlalosetša gore ra di tseba ra tla ra go fa tše dingwe tša dipheko tša gore go le motho e leng gore o apešitšwe dilo tša go se tsebalege go ne dipheko tše re di berekišang go rola motho dilo tša go se tsebale gore le ena a be batho a swana le batho ba bangwe le tša bo di-interview wa tla ra go fa dipheko tša mahlatse le mahlogonolo gore le ena go fitlha o be motho e le gore wa bonala. Ngwageng wa 2026 ke ona ngwaga wa ka o e leng gore ke ya go ja nyoko ka ona ka October ke be ke gopela difamily tše mmalwanyana tše e leng gore ba na le mathata e leng gore ke fetša go a bolela ka mo lapeng la ga Mremi batle ene ba sa tshwenyega go ka mašeleng o no tla ka mo ge o ba o na le bothata bo e leng gore re ka tla ra kgona go thuša ka bona o bokwele wa tla wa kgona go bona diphetogo le wena. Ke leboga dikalafi ke leboga go tseba dihlare ke leboga le setšo ba ntate Mremi go ne tše dingwe tša dilo go sa bošišišitšo di tlo go palela tlo di diphošo le ngaka ke leboga gore thuto ya gage ya gore bongaka ba gage tsebo ya gage ya bongakeng ba gage go sepela le setšo go ne tše dingwe tša dilo go o di riela batho o kwešiše setšo sa borena re le batho ba baso. Ke leboga thuto ya gage e leng gore re file yona le se ke tlo tšwang ka sona ka mo ke ya kua lapeng la gešo ke se swere ka matsogo a mabedi.